Uñt'ataway, jichhasti chikancht'asipxarakiñäni, kunjämtix qillqt'ayxapxarakitna, qhapaqñan sata uka jach'a thakhi, kunjämsa uskunt'xapxañäni Patrimonio Mundial de la UNESCO. Ukxaruxa, qhapaqñan uka jach'a inka thakhïchixalla, wali jach'all, ukasti inka jilkullakanakasaxa, wali suma amtäwimpi lurapxiritaynax, markatsa markakama chikancht'asiñataki, ukhamaraki kunjämsa irnaqañ saraykani, kunanakatixa utjki, aka q'alpacha Tawantinsuyu, jall ukan, wali aski wakisiriwa, anchhakama, qurpat qurparu sarayata. Kamisa Argentina, Bolivia, Colombia, Chile, Ecuador y Perú.